Duh, aku lupa aku lagi batuk tapi malah minum ini. Duh, gimana dong? Jadi gatal banget nih tenggorokan Aku aku. habisin aja lah, nggak apa-apa deh. Masa aku harus habisin sih, ini kan manis banget. Nggak apa-apa. Yaudah deh. Aku udah mulai besar Duh, nih. aku gak kuat nih kalau minum ini terus. Nah, gimana sih kamu? Tuh kan? Masih. Gatal banget nih tenggorokan aku.